He ni wɔshɛ, wɔya oti yɛ bɔ ni wɔtara shi yɛ biɛ nɛɛ. Kɛ wɔte shi wɔkɛɛ atsɛɔ wɔ Ga-Dangme. Kɛ wɔte shi akɛɛ atsɛɔ wɔ Ga-Dangme. Dangme bii kɛɛ kɛ ewɔ efi wɔ dani wɔna amɛ. Shi ŋmɛnɛ wɔhe fuko wɔ. Shi wɔmiitao ni kɛtsɔ kpee nɛɛ nɔ ajie nakai lilɛi ko akɛ shi Ga-Dangme bii ji wɔ lɛɛlɛŋ. Kɛ akɛɛ sɛɛ, wɔtsɛɔ lɛ gbɛ kroko ni akɛɛ Dɔyimu. Dɔyimu bii ji mɛi ni eba. Kɛ okɛɛ sɛɛ pɛ, wɔ mɛi ni wɔle lɛ kɛ efee wɔhiɛ yaa. Kɛ okɛɛ sɛɛ, Dɔyimu ji he ni wɔtsɛɔ mɛi. He ni wɔshɛ, wɔbaabɔi nitsumɔ lɛ. Shi wɔbaaba blɔfo lɛ mli fioo. For those of you who don't understand the Ga, and for the larger audience who may hear it after this place. I began by saying that we call ourselves Ga-Dangme. There are several Gas among us here, who may not be able to prove beyond rhetorics that we are Ga-Dangme. Today, this meeting will show that we are really Ga-Dangme, where the Gas connect the Dangmes. This is one of the jigsaw issues that we are coming to solve today. So we all understand. And so we now call on the Nuumo Wulɔmɔ Shitsɛ secretary to read the statement from the Krowɔ or Nuabi. After that, the secretary will also read the set story. Then we can pin them together. We don't want it to be like one party is taking the lead and the shine. So at the end of the day, it is only what we will say that you will give us their perspective, we will give you our perspective. Thank you. Second. Kɛ ewɔŋtsɛ fɛɛ. Ofainɛ miiba nyɛdɛŋ omanye. Migbɛi ji Eugenia Naa Bɔle Bɔtiɛ Gabi. Miji Gbɔbu Wulɔmɔ personal secretary. Joint statement by people of Nungua Krowɔ and Sɛ Dɔyimu on Monday, 9th May 2022, at the palace of the Gbɔbu Wulɔmɔ Shishi, Overlord of the Ga-Dangme State, Nungua. Your Royal Holiness and Overlord of the Ga-Dangme State, Nuumo Gbɔbu Wulɔmɔ Shitsɛ, Nii Alabi Jenge the Fourth, Nungua Mankralo. Lumɔ Boi Moja, Nungua Gonti. Special delegations from Sɛ, Osu, and other Ga-Dangme states, other Lumɛi in Nungua, in Sɛ, and from Ga-Dangme. Wulɔmɛi, wɔyei kɛ wɔhii, majiatsɛmɛi, members of the media, invited guests, ladies and gentlemen, this joint media encounter is the initiative of the leadership of Krowɔ Nungua and Sɛ Dɔyimu. Most of us present at this encounter and beyond may not have known that there had ever been something in common between the people of Nungua and Dɔyimu, at least judging from the distance between the two towns. This encounter is to state emphatically that before the colonization of the Gold Coast by the Europeans, the two people lived together under the Shai Hills, and we shall give historical evidence to confirm this assertion. Finally, our objective is to inform the world that once again, we have re-established the relations from now and forever. We must put it on record that this meeting began one year ago when a citizen of Sɛ Dɔyimu came to seek the intervention of the Shichɛ's Palace in a private issue. One thing led to another, which finally led to the leadership of the two people formalizing and instituting periodic meetings. In the main, therefore, we want to resolve one of the many jigsaw puzzles as to why we are called the Gadangme people. We are certain, and most of us grossly underestimate the negative role that European colonization played in destabilizing and confusing our people by changing the pre-colonial social order and dynamics. The history of the Gadangme people is a well and very well documented. In 1895, Reverend C.C. Randolph wrote in his book, The History of the Gold Coast and Asantes, that the first ruler and priest of Nungua was Bɔkete Lawɛ. The same was stated by M.J. Field in 1937 in the book, The Religion and Medicine of the Ga People. Other researchers, including Thomas Laryea, 1905, and Prof. Irene Odotei, came to similar conclusions. The narrative is that the Gadangme people left the Nile Valley in two groups. It describes one group as very large and the other very small. It was further explained that the small group were very brave and experienced in warfare. Its leader, Bɔkete Lawɛ, who was described as a sovereign and immortal being, did a lot of wonderful things with a scepter he usually carried. A scepter is a staff or a wand held in the hand by a ruling monarch as an item of royalty or imperial insignia. The small group later turned out to be Nungua. The bigger group, which was led by Numo Lakote Aduawushi, included Gamashie, La, and Tema. After migration through Egypt, Sudan, Ethiopia, Congo, among other places, the Gadangme people settled at Benin, recently known as Benin, in present-day Edo State in Nigeria. The larger group, on arrival on the shores of the Gulf of Guinea, founded the Ayawaso or Ayawaso Kingdom. On the other hand, Bɔkete Lawɛ had earlier arrived about the year 1200 and founded several cities including Wɔbɔbɔ, Wɔshagba, Wɔkplei, Wɔlai, Wɔdɔdi, Wɔdoku, and Wɔtinyan. It is therefore not surprising that some 400 years ago, the people of Nungua Krowor and the people of Sɛ or Doyimu used to be neighbors who shared a lot in common. Thank you. This point, the Sɛ story begins, the second. All protocols observed, ladies and gentlemen of the press. We gather here this morning to let the whole world, and in particular Ghana, be aware of who we have been, be aware of how we have been shortchanged on our traditions and culture. Secondly, how our properties have been taken away from us deceitfully and given to strangers, leaving we the indigenes nothing to ourselves. So therefore, we have gathered here to set the record straight that the Sɛ was created by La Nimo. The La Nimo was created by Makpin deity, which is the most superior deity in Dangme by Dangme custom. Makpin is married to Nadu, and they have Kotoklo and Gbogbodato as their warrior, then Chawe as their linguist. The deity Agbazo Ahu, being the pacifier or the cleansing deity of Sɛ. Makpin begat Blaka, Blaka begat Hiɔwe, Nyenwe begat Sɛ, and Sɛ begat Dangme. That we are the owners of Sɛ traditions and customs. That Sɛ is the owner of the lands in schedule in the map of the Gold Coast of 1946, map number 60. That in the 1946 Gold Coast map and the adjoining site plans, Sɛ has its land well demarcated, which is not in conflict with any family. That in the 1946 Gold Coast map, Oyibi, Abangbɔdɔbɛ, Katamanso, Santɔ, Odumse, Sota, Apollonia, Afie, Nyamata, Heko, Sasabi, Mensaba, and Bawaleshie are within Sɛ land, which was founded by La Nimo. That it is tried knowledge that settlers on lands for over 300 years cannot claim ownership of the lands in contention. We are of the opinion that our earlier leader, who had the stool through the British colonial indirect rule and falsehood being peddled by Akuapem over the claims that because they defeated the Akwamus in 1733, Adamrobe and part of Dodowa belongs to them. The Ningos, the Kpos, the Pramprams are all on our lands, which they claim was fashioned by Robert Jackson's from 1952 to 1956 reports. That what we are aware of is that of the 1946 Gold Coast map and its site plan, nothing more, nothing less. We are therefore asking the government to be in the know that we are going to re-demarcate our 1949 boundary lines, that the government releases our lands he took from those self-styled owners for us, because the archives is not in operation for nothing, that it is to refer to our history, and it is being said in law that being a settler for more than 300 years does not qualify you to be an owner. That the Ga-Dangme, as said by our brothers Nungwas, began from Tagologo in the Asutsuare Plains, where La Nimo, the priest and king of the whole Dangmes, once settled, once lived before trouble between the Dangmes, Akwamus, and La War of 1726, where the La Nimo and Soji, who had his right forefinger amputated through a trick masterminded by the Akwamus, got the Dangme demobilized, and most left to the Republic of Togo. The La Nimo and Soji has his army commander, whom he has, is that he controls 16 towns up to the Eastern Volta in Tefle and Battor. Those who were left behind separated in different groups like Sɛ, Klo, Osudoku, Adan, Ningo, and Kpo, and found their own settlement within the confines of most of the 16 towns, which was led by La Nimo and Soji. In conclusion, we are saying we are reactivating the process of redemarcating our 1946 Gold Coast map and its boundary lines. Thank you for your attention. Sane lɛ. Okay. No, be ni wɔya school lɛ, ayɛ adesa ko ni ataoɔ. Akɛ nuumo lɛ, he ni akɛ wiemɔ jɛ, akɛbamɛ La. Ni akɛɛ wɔkɛ La teŋ jɔɔ. Shi nɔ ni baa nuumo lɛ aya ji, wɔlaka lɛ. Ni enine ni akɛɛ kɛtsɔɔ Ga ni afɔ. No hewɔ ni nuumo lɛ. Ŋmɛnɛ, jeee La eba yɛ. No akɛ ŋmɛshi. Nuumo lɛ kɛ, be ni atsɔɔ, nuumo lɛ atsɔɔ. Miji Nuumo Bɔkete Lawɛ. Lɛ maji nyɔŋma kɛ ekpaa sɔŋŋ atsɛ. Tɔ, jeee nɔ ko ni mɔ ko yaasɔ nɔ ko. Jeee nɔ ko ni wɔŋma amɛ kɛba biɛ, nɔ ko amɛwo amɛsɛɛ. Ni wɔkɛɛ nɔ ko, Dabi, dabi, dabi. Ga-Dangme, wɔji Ga-Dangme. Eni wɔshɛ, Nii Ablɔ. Nii Ablɔ. Mɔ ni kɛ onu nɔ ko shishi lɛ, bi. Maanyɔ bi Nungua, maanyɔ bi sɛɛ. Nyɛ ni mitsɔ jɛ nda gbɛ, ejaakɛ adu jɛ ni ma, eyɔɔ gbɛ yɛ wɔnɔ yɛ. Yeah, so, respect, if you have any question, can you, Yɛfa yɛ shika, mabi sane fioo yɛ sane ni wɔnu yɛ. Mbɛ ji ansa ba. Yoo, ebaafee makɛɛ, mabi sane fioo yɛ wɔnyɛmi yoo lɛ kɛ wɔtsɛ lɛ ni amɛwie lɛ. Ebaafee makɛɛ, wɔkɛ nyɛmi yoo lɛ ni wie kɛha wɔtsɛ Nii Bɔkete Lawɛ, etsi gbɛi ta, akɛ shi egbɛi ji Bɔkete Lawɛ, gbɛi ni etsi waa, ni lɛ mɔ ni enyiɛ wɔtsɛ manye kɛba biɛ. Shi yɛ wɔnyɛmi nuu lɛ nɔ ni ewie lɛ, etsɛ Lai Numo. Hewɔ miitao mabi akɛ shi, ani wɔtsɛ pɛ, ni gba ni wɔtsɛ kɛɛ akɛ shi, ni lɛ ni afo lɛ, jɛmɛ ji nɔ ni eya pii lɛ. Miitao mabi akɛ shi ani wɔtsɛ Bɔkete Lawɛ, lɛ nɔŋŋ ji gbɛi ni etsi ta akɛ shi, ni pɛpɛ Lai Numo lɛ nɔ, aloo gbɛi kroko. Ofainɛ, obi Dangme loo obi Nungua? Ofainɛ, mibi sɛɛ biɛ. Onyɛ nolo. Sɔji ni afo 1736, 26, ni etɛ toi nɔ, akɛ ona akɛ, where the same culture. Wɔjɛ eko be. As to gbɔmɛi ni ba ma history lɛ, nakai biɛ kɛ otao history lɛ, aha. Because mɛi ni bafo mɛi fɛɛ wɔ. Amɛna history pieces kɛjɛ mɛi komɛi ni yɔɔ sɛɛ. Amɛkɛfee nɔ ni amɛfeɔ. But as to akɛ nuumo lɛ, lɛ nɔ ekɛ La bii lɛ, loo wɔ nɔ ji nɔ lɛ, it cannot be clarified. Shi eyɛ record nɔ akɛ afo sɔji nine. Ni sɔji lɛ kɛ nuumo lɛ, amɛtsi kɛtee Togo. Dani eyɛ record nɔ akɛ nuumo lɛ ekɛ La bii lɛ problem ba, lɛ hu eba nakai. Shi problem ni ba ji akɛ similarity lɛ kɔɔ akɛ La nyo he sane dani afo nii nɛɛ sɔji nine yɛ 1726 lɛ. Ni La nɔŋŋ he ni eba yɛ Bɔkete Lawɛ nɔ lɛ. Wɔna amɛ similarity ko ni yɛ common between them lɛ. Bɔ wo to e. But it's the same La ni create nakai impasse. Dani La nɔŋŋ ni create problem lɛ between the Dangme kɛ Akwamu lɛ, 1726 lɛ. Ona akɛ with this connection, ona akɛ La is very important. Ni kɛ wɔ deep deeper, we know which is which. And we are here akɛ with this connection lɛ, we unravel the mystery surrounding those events. Shi miitao mabi, na gbɛ mɔ lɛ. No, shi miba fioo, we have not been able to go deeply into history, and for the sake of this program, we limit ourselves to this. Shi Lawɛ in general, he had over 70 different names. Maji fɛɛ maji ni ebaaya kɛ gbɛi ni emɔ ehe. What we need to know there, he was not a 100% physical human being. 80% of his mass is spiritual. No, he go underground, tsei fɛɛ bow to him. He will go into the water and stay there. Go, so the body, North is tsɔɔ lɛ. So bɔ ni Ayigbemɛi tsɛɔ lɛ. Tɔ bɔ ni Arifo tsɛɔ lɛ, sane hɔ. So bɔ ni Obutubii tsɛɔ lɛ. So ni wɔtsɛɔ lɛ. Oh, just a similarity, that's what you have to look at. Wɔwie akɛ shi, yɛ Ga-Dangme kutuku lɛ, gbɛ e create certain seven vassal states. Yɛ gbɛ ji ni wɔ secretary tsi ta. Ni wɔle akɛ shi ajɛ Dɔyimu ni Lawɛ e siblings, lɛ tsɛ La, akɛto Kpone, akɛto Prampram, akɛto, wɔkɛji otee Ada, amɛkɛɛ wɔ akɛ Okɔ forest lɛ, the biggest Okɔ forest lɛ, Lawɛ lɛ nɔ ni. Ni ji Adibiawe bii lɛ, amɛkɛɛ amɛtsɛ ji Lawɛ. Wɔto la kɛha lɛ, wɔ ASUU, akɛ wɔnu gbɛi akɛ Bɔkete Lawɛ, joo lɛ, for you to take it into consideration, that is not the issue. At a point, Asebu amɛfee, amɛba biɛ nɛɛ, amɛkɛɛ mɔ ni wɔtsɛɔ lɛ Lawɛ, biɛ nɛɛ ni lɛ ji the founder of Nungua, lɛ ji the founder of Asebu. Asebu. Ebɛ ni amɛkɛɛ lɛ Asebu. Wɔtsɛɔ lɛ Okomfo Asebu. Okomfo Asebu. No kɛ wɔtaoɔ enibii komɛi, wɔbaajɛ shi amɛmiiya wɔ FG lɛ, the image ni wɔyɛ biɛ, the same thing yɛ jɛmɛ. Wɔna akɛ amɛtsɛɛɛ lɛ Lawɛ. Fante ko hu, amɛtsɛɔ lɛ Ahɔ. Eko Ahɔ. Fante ko nɔ, nakai amɛtsɛɔ lɛ. Eja Ahɔ. Nakai amɛtsɛɔ lɛ jɛmɛ. Kɛ otee Lɔfɛ lɛ hu, amɛtsɛɔ lɛ Nyangɛ. Nyangɛ is a Hebrew word. That's a great warrior. Wɔyɛ gbɛi different, different, different. Egbɛi fɛɛ lɛ wɔkɛ gbɛi ni kɛya. Lɛ tsɔɔ akɛ shi Akwamuhemɛi amɛyi wɔ. Ni no ji nɔ ni ha ni wɔnyɛmimɛi komɛi amɛyabote East nɛɛ. Shi yɛ wɔsɛɛ history ni aha wɔ, efee tamɔ ni jeee nakai. Miitao koni wɔtsɛ aloo wɔnyɛmimɛi sɛɛ onukpai lɛ, amɛma nɔ mi kɛha wɔ, koni agbɛnɛ hu lɛ, amɛha ni wɔnu shishi akɛ shi wɔnyɛmimɛi ni yɔɔ Eastern Region lɛ, mɛɛ gbɛ nɔ abaatsɔ after nɛkɛ kpee nɛɛ koni wɔkɛ amɛ ana shramɔ, because wɔkɛɛ Ga-Dangme sɛɛ bi gbɔmɔ. Biɛ mɔ ba bi, let's relate to history. Yes. History ha wɔle akɛ Ga-Dangme ta ni amɛtswa fɛɛ, amɛtswa akɛ blɔ kuku. So at any point in time, kɛ amɛ separate amɛyɛ, ayi amɛnɔ. Wɔkpa akɛ te fɛɛ te ni wɔna Otublohum. Ga Mashi is akɛ amɛtswa ta, Ga Akwamu, amɛtswa, amɛtsi maŋtsɛ ni shwɛ, ayi amɛnɔ. Wɔ Akwamu bii lɛ, aha amɛ bɔ ni atsɛɔ lɛ, Otu lɛ, lɔle gbɛ. Ni nya biɛ, ni ji Jordan, ni ji Mashi. Now, be mli ni ebla ji, ni ada lɛ hu be ni atswa ta kɛ, amɛshi Ga, akɛ amɛ small, amɛ gold, ni amɛhiɛ, Akwamu bii lɛ bayi ni abahiɛ gold amɛ. Wɔ amɛtswa ta eko. Shi Gamɛi ha amɛle akɛ kɛji atswa ta, abaatutu amɛ. Lɛɛlɛŋ ona agbe ta naa, atutu amɛ. Ni amɛ gold lɛ nɔ kɛ amɛ defend, ehi defend. Kɛ ni Ga fɛɛ afee ekome ekoŋŋ. Ashwie naa. Ashwie Akwamu yɛ Ga shikpɔŋ lɛ nɔ, be ni Ga bafee ekome. Ashwie kɛjɛ biɛ. Shi be ni amɛshwie yɛ biɛ, we dey enter into an agreement. Akɛ, obahi biɛ, ni obahi biɛ nɛɛ, bɛ esa ni nyɛha wɔ eko. Okɛji otee Pokuase lɛ, amɛkɛ Asere ja Ayiwaso lɛ. Ni kɛ oba Ga Mashi lɛ hu, aha amɛ eko. Now, aha Akyem bii ashihilɛ yɛ Ga. Ejaakɛ be mli ni agbɛnɛ Akwamu baye wɔnɔ, ni Ga nɔ, abɛ ta wulɔmɛi, wɔsɛɛ ni aya, because Akyemmɛi, they happen to be the greatest hunters. Mama, amɛtee ni aloo amɛkɛba. Amɛbawa Ga ni agbɛnɛ akɛshwie Akwamumɛi kɛshi biɛ kɛtee. Wɔ Akyem bii nakai ba ni abaye amɛbua, aha amɛshihilɛ, amɛji Kɔle, akɛ Kɔle wulɔmɔ, akɛ amɛbua mɔ. Kɛshi bianɛ, wɔyɛ Kɔle wulɔmɔ kɛ Gbese, amɛkɔ Ga Maŋtsɛ shikpɔŋ jara amɛha. So, wɔkɛɛ akɛ unity lies strength. Kɛji wɔgbala wɔmli pɛ, wɔfeɔ mɛnɛ. Adamɛi, no ji wɔdɛŋ Adamɛi anɔ, kɛ ayɔɔ Tufoɔ kɛ nibii. Because amɛtsi amɛ ni Akwamu batutu amɛ, amɛye amɛnɔ. Ebi Gamɛi tee ni fɛɛ ni ashwie amɛ. Wɔ, amɛmli namɔ akɛ nyɔji. Ni Ada, ni Adamɛi kɛ namɔ akɛ nyɔji yɛ. Akɛba jemawɔŋ ni akɛtswa ta. Loo abla, agbo ta naa, amɛle jemawɔŋ nɔ fɛɛ nɔ. Ebla ji bɛ sɛɛ ni amɛshi jemawɔŋ, amɛkɛ amɛshi. Because jemawɔŋ, no ji paramount yɛ, no ji maŋtsɛ. Amɛkɛ amɛshi. Wɔna akɛ amɛshi, mɛni ba, aye sane more than 30 years, agbogbo yɛ. Wɔkɛji okwɛ Asafotu lɛ, sɛɛ wa 40 something yɛ ni tani. For so many years, aye Asafotu dɔŋŋ, aye sane yɛ. Paramount yɛ jemawɔŋ ni atswa ta yi. Jemawɔŋ, mɛni kɛ ti, Akwamu ji mɛni yɔɔ Ada akɛ paramount. Etɔ nɔ wa nɔ. Maŋtsɛ gbogbo. Wɔ, kɛji abi nɛkɛ sane lɛ, esa wɔna wɔle akɛ, kɛ wɔtee lɛ aŋkroaŋkro naa, aye wɔnɔ. Wɔtee lɛ akɛ blɔku ko mli yɛ, wɔye kunim. Enɛ hewɔ ni atutu lɛ wɔna akɛ Akwamu mɛi yɛ wɔteŋ lolo. Because of akɛ, they were warriors. They were warriors. Ni at the point lɛ, esa ni British bii abawa wɔ. Through Sir Charles Macarthy time lɛ. Nakai ji Ashanti ŋɔɔ. No kɛbashi bianɛ, wɔ Akwamu hegbɛ. Ahu ko amɛfeɔ acting president of the Ga Traditional Council, ji Dodoo Saki. Amɛsɛɛ ni. Ni kɛji otee kpoo lɛ hu, every year kɛ kpoo ye, amɛfeɔ amɛta. Ni atswa odra yɛ Akwamu lɛ. Amɛjieɔ amɛgawa, maŋ ko tia. Ni agbeɔ too aha amɛ, ni atɔ aku. Ni akɔ biɛ shi oko. Ni amɛ yɔɔ kpoo lɛ. Ni amɛye Akwamu odra. Kɛ ababa amɛ ko, atɔ, agbeɔ too, ni atɔ aku. Ni ayɔɔ amɛwɔ, kɛbashi bianɛ amɛfeɔ lo. Kɛji otee kpoo lɛ, Akwamu ni yɔɔ kpoo lɛ, amɛjieɔ wɔ ni ajie Akwamu ajie amɛ. Kɛ oja Ada hu, ni Ada mɛi hu jieɔ wɔ ni ajie Akwamu ajie amɛ. Shi wɔŋmɛ gbɛ, ni ama shi wɔ, it just, no, it answers the question ni answer ma biɛ. Nakai it sits well with you. Makpa tsɛmɛi fai akɛ for now wɔna akɛ shi kɛji eba onukpai lɛ ni ji government mli po amɛkɔlɔ acquire lands kɛ nibii komɛi. Akɛni amɛkɛ, aloo amɛna akɛ shi amɛyitso lɛ yɛ biɛ ni amɛbana shitsɛ. Ma suggest aloo, ejaakɛ mi suggest kɛha onukpai lɛ. Shi nɔ ko ni gbaa naa ni mitaa koni tsɛmɛi ayɔse, koni atsɔɔ nii yɛ akɛ shi, esa akɛ shɛmɔ ko aba between Nungua kɛ Sɛbi lɛ, koni shikpɔŋ ji naa ni wɔ kɔlɔ kɛ nibii komɛi akwɛ koni ajaje nakai maji ni biɛ, koni agbɛnɛ hu lɛ, nuumo lɛ efee committee ko koni kɛ eba lumɔyeli kɛ nakai maji ni biɛ, akɛ naa ni ama shi. Kɛ eba kusumfeemɔ hu lɛ, esa ni wɔna joint ko, tsakpaa ko, akɛ kɛji Nungua efee nɔ ko lɛ, Sɛbi lɛ aba, koni wɔna akɛ shi ekomefeemɔ eba ni wɔkusum lɛ, kɛ ni wɔfeɔ, efee fɛo, wɔ, eŋa wo nɛ, ewa dɔŋŋ. Nii Agboi. Fɛɛ akɛ nii nɛɛ, wɔ ni wɔjɛ sɛɛ, wɔ state wɔ nɔ fɛɛ nɔ kɛlɛ. Miiji akɛ, eyɛ pɛfɛɛ akɛ, mɔ fɛɛ mɔ le akɛ, dani blɔfomɛi ba, ni aba take over in around 1850 lɛ, be dani amɛbaba, wɔ ni wɔyɔɔ maŋ fɛɛ nɔ. Apart from Asante, Asante po, ni amɛkɛɛ amɛhewalɛ. Komfo Anokye yɛ ni eba, jeee gbɔmɔ ni, ebɛ ni nuumo wie. Eba in spirit, ni ebafee nii. Ni wɔ black man yɔɔ biɛ nɛɛ. Without wulɔmɛi kɛ wɔnɔ lɛ, wɔbɛ leaders. Amɛ ni amɛ lead wɔ. Be ni COVID ba, just 2019. Nuumo nɛɛ, lɛ eye kotoklo. Etsi naa, yɛ, eko ba ko bɛ. Be lɛ anu mɔ fɛɛ mɔ, light off, ni etsi naa. Wɔkusum ji no. Shi ni blɔfomɛi ba, amɛna akɛ amɛba, wɔna amɛkɛba. Wɔnɔ batsɛ amɛnaa. No amɛjie wɔ kɛ ŋmaa fã, ni amɛwo amɛtsɛmɛi. Ni amɛkɛ rule. Kɛ okwɛ kɛjɛ Tema kɛya Shai Hills, clinker ni amɛbaba loo lɛ, ni amɛfee railway ko pɛ kɛya kɛ towards. Ni ebaloo clinker kɛya London. Ni amɛkɛɛ wɔ, ni wɔjɛ wɔha amɛ gbɛ. Shi wɔnyɛ gbɛ, ni amɛkɛɛ wɔ, amɛsumɔɔɔ wɔ. Ni wɔkɛɛ wɔnyɛ gbɛ, ni amɛna gbɛ ni amɛloo nibii kɛtee. Ni amɛfite wɔnɔ fɛɛ nɔ. Kɛ ofee kusum, ni obɛ kusum naa, Dangme kɛ Ga, oyeee maŋtsɛ. That is it. No mɔ ni ekɛɛ maŋtsɛ ji lɛ, ni efee kusum ko, ni eta shi jeee maŋtsɛ ji lɛ, yɛ Ga Dangme, Blo Ga. Ofee kusum. Ni kusum ni feɔ mla. No mɛni ji bo? Jeee mɔ ko ji bo. No hewɔ ni wɔba, wɔna akɛ amɛbawole wɔnyɛ gbɛ, ni amɛfee amɛ maŋtsɛmɛi. Mɔ ni ba ni kɛ mɔ kpɛlɛ, no ji ta ni wɔnɔ yɛ Dangme bianɛ nɔ. Akɔ kpɛlɛ, wɔkɔ kpɛlɛ, wɔkɛba dɔŋŋ ni nɛkɛ nii. Be ni British amɛshi, wɔkɛ mɔ ba yoo nɔ, ni eshi yɛ, obaata shi ni yoo mɔ ni, onyɛ gbɛ yoo nɔ eko. Nɛkɛ record lɛ wɔfee nɔ, ni wɔba wɔtee akɛ so jogbaŋŋ. Ni wɔnyɛmi, ni wɔmli ni mispread. Fɛɛ nɔ ko nɔ ni akɛɛ, ebɛ subaŋ, ejaakɛ ebɛ subaŋ. Wɔkusum, ni wɔniimɛi kɛ shia wɔ, no nɔ wɔnyiɛɔ. Ni ba, from 2015, wɔ trace, he ni wɔnyɛmimɛi shi kɛtee Togo. Wɔnu akɛ oo, akɛ sɛɛ ko je, sɛɛ ko je. Shi wɔkɛ wɔta shi, wɔtee jɛmɛ, wɔnina amɛ. Wɔtee four times. Tell them yɔɔ jɛmɛ kɛshi anɛ wɔ. Anɛ wɔ pɛ wɔshɛko. Shi aji jeee COVID lɛ eko kwɛ. 2020 wɔbaya anɛ wɔ. Wɔshɛ Adangbe. Dani wɔbashɛ nii nɛɛ, Adangbe, Gati, Goje, Gojemɛ, Naje, Akɔ. Fɛɛ wɔtee jɛmɛ fɛɛ. Ni wɔna Gamɛi ni tee, they were there. Ni amɛwieɔ wɔwiemɔ pure. Amɛmix po kɛ nii nɛɛ Togo French wiemɔ. Amɛŋa pɛpɛɛpɛ. No hewɔ, kɛ otee obaana bɔ ni Dangme kã shi ha, then before amɛba disturb wɔ. No hewɔ wɔ ni wɔhiɛ, wɔŋ jeee wɔŋ ni akɛfeɔ musu. Shi wɔŋ ni etsɔɔ wɔ spirit ni. Ni nakai spirit lɛ kɛ ogbe, bo ogbe maŋ. No hewɔ nyɛshɛ ko lɛ, ni aba wɔnɔ, firi 1958 kɛba, wɔŋ dro ni adu wɔ, ni mɛi ni du lɛ, aba stop. Kotoklo amɛ stop. No kɛ obashai maŋ ni ji sɛɛ, ni wɔyɛ all these minerals lɛ, kɛ ona wɔ ni wɔbaafo. Wɔbɛ sɛɛ school, abaafo Ghana ta. Amɛfite maŋ kpɔtɔɔ. Ni eyɛ mɔbɔ, akɛ be ni ote shi ni ofee lɛ, okɔ yɔɔ sɛɛ, eta ni yi, wɔbaafite. Shi mi lɛ ŋmɛnɛ ŋɔɔ nakai, wɔgbɛ blɛ, ni etsɔ clear, akɛ kɛ obɛ sɛi, ni obata sɛi nɔ, jɔɔ yɛ wɔŋ, wɔshishi. Jɔɔ yɛ nɔ ko, ni ajɔɔ lɛ Agbazo. Oyɛ nɔ ko, ni ajɔɔ lɛ Kotoklo. Oyɛ Nadu, oyɛ Makpim, oyɛ Kpokpo Datɔ, oyɛ Tsawe. No nakai yɔɔ maŋ nɔ. Amɛna amɛtsɔɔ nɔ ni maŋ baaya. Jija kɛ wɔŋ ni. Britain yɔɔ jɛmɛ, Britannia wɔŋ ni. Onyɛŋ okɛ maŋ nɔ yɛ shɔŋŋ nɔ. Lɔ fa nɔ bi jɛmɛ. Shi amɛya ko ni amɛkɛba wɔ. No hewɔ esa ni wɔte shi. Wɔji Dangme yitso. No hewɔ wɔji Ga yitso fɛɛ. Wɔ fɛɛ together. Wɔ fɛɛ ko be. Esa ni wɔte shi. Ni wɔkɛɛ government akɛ, maŋtsɛmɛi ni amɛwo, ni amɛbɛ lɛ ko sɛɛ, amɛkpa, koni amɛgbɛ, ni wɔkɔ maŋ. Koni wɔkɛ falefale fɛɛ wɔkpa, koni Ghana ehi. Because kɛ amɛfee nakai lɛ, ehiii da. Mikpɛlɛ ni nyɔŋ ko baaye nɔ, ni ebɛ sɛi ko, ni ebɛ wɔŋ. Ni babaoo, wɔ ni wɔtee school lɛ, ni wɔkɛ wɔle nii, wɔfata he, wɔfite wɔdɛŋ kɛ wɔ school. Shi kɛ ŋmɛnɛ ni, osɔfo, amɛtee Israel, the Wailing Wall. Akɛ kpokpo ni efo, ni wɔya wɔta he, no lɛ ji wɔŋ. Ŋmɛnɛ, the tomb of King David. Osɔfo kpana kpana ashiɔ biɛ, ya Israel. Ni ya mɔ tomb bɛ mli kɛkɛ, ni ji ekpojo sane. Osɔfo ni ekɛɛ ehe wa kɛjɛ kpojo sane. Kɛ eba biɛ nɛɛ, ekɛɛ atsu wɔŋ. Shi wɔ ni wɔnɛ jɛ ha wɔ akɔ. Joshua ha wɔ, ni akɛ ji Nyɔŋmɔ kɛɛ, eto tɛ to a certain height. Ni ekɛ oil ni naa wɔ ashwie nɔ. Kɛ egbe naa wɔ, ekɛ daa ni naa wɔ ashwie nɔ. The same ni ebaashi jɛmɛ, ekɛɛ akɛ lɛ Nyɔŋmɔ, ewa Nyɔŋmɔ kɛlɛ kpɛ jɛmɛ. No lɛ ji wɔŋ. Ji amagani. Shi anyɛ after wɔ ni awo, wɔ accept. Ni wɔkɛ ni wɔba blɛ to fee blɔfomɛi bu. Ni amɛkɛ nii eba wɔ ni amɛ, wɔnibii fɛɛ kɛtee. What is the Amazon forest? Obama mli, Trump mli, that secret society. No, amɛba amɛya jɛmɛ, onyɛŋ oya jɛmɛ. Ni unless you belong to that society, you cannot be president of America. Ni wɔyɛ biɛ nɛkɛ. Ni jɛmɔji fɛɛ ni bua jɛ, amɛji maji yɛ. Jɛmɔji yɛ ji maji yɛ. Jeee mɔ ko ni baaye shikpɔŋ, 100 acres, 200 acres, amamɔ estate. Kɛ amamɔ estate, baahe oyɛ maŋtsɛmɛi adɛŋ, maŋbii adɛŋ. Ni nɔ ni jemawɔŋ ebia, ni amɛbu ya wɔ do ya baahe o. Wɔte fɛɛ ni oshiɔ jemawɔŋ, mɔ ko control. Bɛ naa control sumɔ kɔnɔ fɛɛ nɔ. Enɛ mitao ni Adafi Tsalɔ, ana ale Nyɔŋmɔ damɔ naa wɔ senior journalist bi, Eric Botti. Ehia wɔ akɛ wɔkase nii. Ejaakɛ ji maŋ eyaa nɔ, bɛ wɔfee nɔ ko fɔŋ. Bɛ nɔ ko wɔna ni kɛshi nɔ ko. Mɛɛ gbɛ tɛ, ayiwaso bii tswa mi, amɛnukpa ko tswa mi. Akɛ Nuumo, wɔ agbogbo babaoo yɛ ayiwa. Nda ji ndɛ, osɔfo nukpa, ni jɛ mi wɔ. Mɛni ji nɔ ni mitsu yɛ, ya ji. Ayiwaso lɛ, kɛ historically, kɛ the ancient capital of the Gas. Ani jɛmɛ woji bɛ jɛmɛ? Mɛni Ga Mashi bii feɔ kɛshiɔ Ayiwa? Ni ŋmɛnɛ Ayiwa sɔŋŋ efee tamɔ orphans. Ni mɔ ko atsi jɛ kota. Ni agbo amɛ thick forest, ni jɛmɛ woji yɔɔ mli, ahɔɔ fɛɛ. Nɔ kɛji ŋmɛnɛ ni Asere ni control Ayiwa mli, amɛtee shi, abaabɔ gboimɔ yɛ Asere mli. Ŋmɛnɛ ni etswa mi nɛɛ, ekɛɛ eyabua Asere onukpai anaa, ebɔ amɛ amaniɛ, nɔ ni jɛ nuumo lɛ eko shi kɛbaha amɛ. Kɛ amɛte shi lɛ, ebaahi amɛ. Ni amɛtee shi hu lɛ, esa amɛ. Wɔbɛ eya bɛ ya ji, wɔna wɔle aji. Maŋtsɛmɛi ni ato kpa yi wɔnɔ to serve the colonial masters. Yes. Eya amɛnyɛ ni amɛkɛ mɔ bi ashra. Wɔ bɛ awo, da wɔnyɛ wɔ bɛ tsurɔ, tsurɔ kɛba ni wɔkɛ lɛ agbe. Tsurɔ ni otsurɔ kɛ awo kɛ mɛmɛ tsa nɛ. Ekɛ, je bo tsurɔ lɛ dɔŋŋ. Lɛ je awo lɛ ba wo lɛ shi. Wɔta shi wɔ be baashɛ. Ni ŋmɛnɛ be eshɛ. Fɛɛ sɛɛ baafo. Tswa omanye aba. Yeah. Amɛkɛfata he, nɛkɛ gbɛtsii kusum ni amɛkɛ amɛfee, ni amɛkɛtsi COVID naa. Nuumo, akɛ nyɛ ni nɔ fɛɛ. Ɛhɛɛ, ofee gbɛtsii. Be ni COVID shɛ, afee gbɛtsii nɛɛ. Shi no be mli po lɛ, COVID bako ni abaale akɛ COVID. Shi kpojiemɔ ba ebi akɛ hela ko miiba hewɔ, atsi maŋ naa. Ni atsi maŋ naa, kɛkɛ December mli dɔŋŋ bianɛ, ni abote the next 2 months on the line. Oo, maŋ nɛɛ mli lɛ COVID lɛ eko ba. Oo, yeah. Ado. Yeah, mijɛ Ribi TV. Ofainɛ, miitao mawie Dangme fioo. Ekpa nyɛ pɛ ni mile. Ni wɔtsɔ mɛi mɔ mli yɔɔ, atsɛɔ Nugo. Nugo biɛ nɛɛ. Wɔle akɛ jeee Gbugbla, ni ji Prampram. Kɛya Nugo, Kpɔnya, Ahiam kɛya. Wɔ, shi ni wɔmaje nɔ wɔnu akɛ Ga Dangme, Ga Dangme. Hela ni agba mi kɛtsɔ bo, because ni nu biɛ nɛɛ. Koni wɔle nii ni ba ni eyapee Ga Dangme ni apee ahe. Ikpɔ bɛ. Oh, ni lɛ, Nugo lɛ apee Dangme. Ni kɛ be ni nuumo diɔ, ona, wasi mi ŋa mi serious. It's beyond human comprehension. Ni nuumo diɔ kɛ, Charlie. Ni kɛ oyɛ history ɔ, Charlie, onɛŋɛ diɔ, lɛ eyi ji Komfo Anokye, ni atsɛ Tsala. Lɛ ni awa Asante ni. But one of the dynamics of it, you can't comprehend it. Sɛɛ ni blɔfo lɛ ni ba pɛ ni a step down. Ɛ control black man ɔ nɛ. Sɛɛ kɛ oye ɔ, Charlie ɔ ni ji nuumo lɛ diɛŋtsɛ mɔ nɔ, ni ji Volta. Lɛ ji Komfo Anokye nyɛmi ɔ ni si, awie ɔ nɛ. Lɛ atsɛ Tsala. Nɔ ni kuɔ kɛ Dangme otuɔ, sɛɛ Klo kɛ Ada otuɔ, apɛ ni kɛkɛ. Wɔŋɛ Takologo. Loko no ba lɛ. Kɛ oyɛ, wɔmli ni wɔgba. Blema, nɔ ko li, kɛ nɔ ni ta bi ni. Lɔ be ni koko ba, 1898 ɔ. Omana kɛ wɔsɔŋ wɔya. Wɔ, lɔ wɔtuɔ ni saminya. Lɔ, ni na ati zugba tuɔ, wɔŋlɛ tuɔ. Kɛ Western Region, wɔŋlɛ tuɔ. Dangme wɔŋlɛ tuɔ pɛpɛɛpɛ naa. Because wɔŋɛ hard working. Lɔ kɛ oba, ni nɛ, kɛjɛ kɛ, dɔimu, obɛ wɔnaa. Imina we matsɛ, 2002 ɔ. Lɔ kɛ lɛ jɔ bring a gap ni jɔ. Lɔ wɔtuɔ wɔŋɛ, wɔsɛɛ, lɔ wɔŋɛ hu. Lɔ kɛ ona Nugo kɛ sɛɛ, to kake, ja, wɔyi si ni matsɔɔ amɛ. Kɛ mɛni ade kɛ wɔkɛ mɛŋɛ ɔ. Mɔ nɔ, nɛnɛ pɛ, Bɔkitɛ Lawɛ, ni ko to yɔɔ nɔ, kɛ pɛ nɛ kɛ lɛ ba. Lɔ nɔ ni ko wɔkɛ la, kɛ Kwamu nɔ. Enɛ pɛ ni Kwamu ba. Even 1826, Gold Coast, wɔkɛ Ashanti yɔɔ. Akwamu biɛ wɔyi, wɔ defeat Ashanti. The Messiah run it, those are there. Imra kɛ mɛi nɔ kunu, no afee mɛi kɛ wɔ. Later on, when we were fighting Ashantis, we came together. But that's the mastery. Lɔ enɔ tutu kan, wɔtu apɛ ni mi kake. Ni wɔji sɛɛ, kɛ Dangme yɔɔ yi. Lɔ ko wɔkɛ ba kpe yɔɔ nɛ. Sɛɛ nɛ nɔ bɛ ni mɔ ba gbele. Because wɔmɛi tuɔ nɛ kɛ Dangme yɔɔ. Eji mi nɔ. Makpin. Eji Nadu. Nadu ɔ, mɛi tuɔ, awo jɛ mɛi ki tsawe. Ni tawulɔ ji Kotoplo, kɛ Kudatɔ. Kɛ makpɔn ɔ, enɛ dra ji Agbafi. Ni ja kuɔ nɛ. Lɔ that is it. Lɔ kɛ obɛ, enɔ ŋɛ nɔ bɛ, nyɛŋɛ jaŋe. Ni kɛ oja ŋɛ yi, loko adaŋɛ okɔ. Tɔshan lɛ, ni lɛ, Prampram, aŋɛ ni lɛ lalo. Kɛ obe nɔ ko, obɛ sɛɛ. Kɛ obe ko obɛ sɛɛ. Bɔ ni mina ba ŋɔ sɛɛ mɛi, ni blɔfo lɛ kɛɛ amɛ. Mɛi ni po Dangme maŋ nɛɛ. Abɛ nɔ ko nɔ ko. Lɛ wa kusum tso apo lɛ tso. Wa yi kusum kpakpa ko. Wa kusum afi. Kɛ pila. Nungua na mɛi ayi. Fine ni wa na mɛi. Wa nɔ wa yi o. Agbe ni nɛ. Kɛ akɛ wa kɛ ma ye. Kɛ nɔ ko. Bi afi. There's no spiritual connotation. Kɛ ma nɔ wa yi o. Ayi dodo wa. Na ma fi. Na ma nu da. Bi ma na yi. Nothing. Because sɛɛ wa yi ma, sɛɛ wa do wɔ, koni yɔɔ ma. Tɔshan lɛ, lɛ wa kɛ nɔ mɛi juɔ, lɛ wa bɛ lɛ mɔ nɔ bro, lɛ wa ba nɔ. Enɔ tsɛ kpɔ nɔ ba tsɛ. Ema wɔ sɛɛ minyɛ. Ŋɛ, ni wa ma je, ni kɛ tsɔ nɔ fɛɛ nɔ. Koni pɛ ni asa jɛ mɛi, ko fa nɔ tsi, ko fa nɔ tsi. Wa mi nɔ eje, tsɛ bia mi na je. Lɛ wa yɔɔ na defeat wɔ bro nɛ. Yoo. Weku kɔkɔɔkɔ ni ji Manya Youth, aloo mɛni, ewɛ tso ni yɛ mli. Masi ha wa ni sika tsabi Dangme ni ji, aloo Ga ni ji, sɛ maji outside. Ni kɛ baakɛɛ loko ji outsiders, ni wɔbayɔɔ makɛɛ ni wɔba Dangme. Makɛɛ ko ŋɛ, ajina. Be ni wɔnɔ 1826 Gold Coast War. Ni wa defeat Ashanti for 6,000. Lɛ wa nu mɛi nyɔŋma. Nyɔŋma kɛba. Mɛi nyɔŋma mɛi ni wɔkɛba we mli o. Wɔŋɛ ko lɛ ba tsɛ ma koto. Kɛdra wɛ. Sɛɛ we akoto. Sɛɛ o ma nu ma tsɛ akoto kɛdra wɛ. Gbitamo, mɛi ni wɔtsɔ mɛi kɛ mɛi nu mɔ bi o. Otsɔ, onyɔŋma, kɛkɛ bɛ fɔŋ atumu nyu. Ni mɔ kɛ tsui, lɛ odo kɛ kpa plɔ bɛ nu. Kɛ gbitamo, kɛ ni bɛ fɔlɔ mɛi wo mli, kɛ maŋtsɛ mli. Tona, wɔkɛ gun power, na sisi wɔ, wɔkɛ mi tɔ wɔ bɛ central government, wɔ weak. So in spite of ana wɔ, ya wɔ bɛ ka government ko ka, ni lɛ all over us, wɔ the biggest in spite, na gba wɔ mli. Lɔ, ni Bantama we, lɛ ni go, mɛi jɔ wa, they are slaves that we arrested for the Katamanso war. Ni anyɛ ona ya back. Tɔshan lɛ, na ba trɔ lɛ jɔ. Lɔ kɔ nu sɛɛ nɔ ko, ni kɛ atsɔ sɛɛ, aje maŋ, aku aku kɛ nɔ mli. They were remnants of the war in 1826. 1870s. Yoo. Ofainɛ, oyiwaladɔŋŋ. Yes, so, well, there's another aspect of shi ni wɔta nɛɛ. Wɔnyɛmimɛi komɛi yɛ biɛ ni amɛjɛ Santɔ. Ni tamɔ bɔ ni ayɔɔ gbɔ asɛɛ nɛɛ nɔ. Gbɔ ko ni atsɛɔ lɛ Ɔtse. Ɔtse. Gbɔ ko ni atsɛɔ lɛ Ɔtse. Lɛ hu ekɛ nine yaŋmɛ mɛi shikpɔji komɛi anɔ yɛ Santɔ. Santɔ Jordan. Ni ekɛ jɛmɛ enɔ ni. Gbɔbu wulɔmɔ shitsɛ. Ntao ni mɔ fɛɛ mɔ ale akɛ, there is no village under Nungua that is owned by an individual or is controlled by any person. All the villages of Nungua are under the Nungua stool. And so you cannot do anything on any of the villages or claim any portions of Nungua land if the stool has not given it to you. So the man called Ochi, who has arrogated unto himself those powers to be taking land that have not been given to him, the issue has gotten to the stool, and the stool is moving in to the courts, and will be duly dealt with. We want to take this opportunity to tell everybody, if you want to deal with people concerning Nungua land, all Nungua land, every village under Nungua, the land are stool lands. They do not belong to individuals. Yes. So you come to the stool and you will be duly recognized. Anything short of this, you find yourself wanting. So we want to assure the Santɔ people that the Gbɔbu Wulɔmɔ Shitsɛ has taken cognizance of what is happening on that land, and the said Ochi will be dealt with. And if the said Otchere also sees this publication, it will be right for him to run to his quarters so that the right thing is done. Thank you. Secretary. Nuumo, ku dimi oo. Ku dimi oo. Epiɔ, atsɛ mi Adu, ijɛ Ribi TV ni mɔ hu. Nyɛmi, atsɛ mi Tɛtɛ Noah Kamasa, emɔ ji Dɔyum ni ji sɛɛ. Dɔyum. Ekpa mi pɛ, be babaoo mli ni wɔnu akɛ, akɛ no zugba nɔ yapee Asumasi nɔ nɔ, aloo Asumasi nɔ kata zugba nɔ, maŋ nɔ kɛ lɛ ni yɛ maŋ nɔ nɔ yɛ kɛ ni. Ŋkɛɛ lɛ nɔ wɔbi yoo ni ogba mi kɛtsɔ oha, sɛɛ kɛ wɔ Dangme kpokpaa zugba mli kla. Dangme zugba ko ŋɛ ni lɛ eye he ŋɛ sɛɛ sisi, aloo sɛɛ ni yɔɔ Dangme kpokpaa zugba mli kla nɔ. History ni kane ni naa lɛ tsɔɔ akɛ sɛɛ ni yɔɔ Dangme nɔ. Sɛɛ ni yɔɔ Dangme nɔ. Ji history ni kane ni akɛ aha ni kane ni hiɛ oo. Lɔ sɛɛ moŋ eba sɛɛ ko ma ka kɛha ta hu nɔ ma mli oo. Amɛbagba Adaa tso lɛ he, Nigo tso lɛ he, Kpone tso lɛ he, ni Prampram he lɛ he kɛ nii, ni komɛi ŋɛ mli ni bɔ ni, ni komɛi ni aha amɛ he ko to he lɔ kpa ŋɛ. Lɔ kɛ ihiɛ kɛjɛ history mli lɛ nakai sɛɛ ni yɔɔ Dangme nɔ. Enɔ mɔ kɛ maya nɔ ni mabi okɛ oo. Ŋɛ be fuu yɛ mli wɔna akɛ esu wɔ Hɔmɔwɔ be mli mli oo. Yeah. Wɔna, mligba babaoo ŋɛ mli ni ji. Kɛ ibɛ tsitsa ya matsɛ Nugo ji nɔ ni mostly ikɔ ya. Yeah. Ani pɛ mli ŋɛ ekpa ŋɛ eko mɔ ekpa nɔ. Wɔle akɛ Nugo nɔ ji akɛ, Akosombo ji nɔ ni apiɔ. Kɛ oya Adaa hu anɔ ji Asafotu. Yeah. Ni he akɛ sɛɛ hu ŋɛ enɔ ni epiɔ. Kotoklu. Kɛkɛ mɛni blɔ nyɛ ni ŋɛ akɛ sɛɛ ni yɔɔ nɔ ni tsɔɔ akɛ nɔ ni sɛɛ ma piɔ esa ni amɛ kla pay the same thing. Aloo tsa pi jaji be ni. Jaji be ni esa ni eko ya lɛ sɛɛ be ni ba lɛ ni mligba mli baba mli oo. Ni ha ni nɔ mli tsɔ pɔ ni nɔ hiɛ he, ni nɔ hiɛ nɔ because esu eko ma akɛ ni bɔ ina bato Dangme loo sɛɛ oo. Mi moŋ esu eko, mi moŋ ni aba ŋɛ matsɛ kɛjɛ British colonial indirect rule nakai, ani nɔ nakai system nakai ba. Because ŋɛ Dangme oo kɛ obɛ kusum oo, oyitsɛ. Ɛhɛɛ. Lɔ, nii komɛi tɔtɔ ni edra mli oo nɔ ji be ni wɔŋɛ piɔ ni wɔŋɛ naa ni ya kɔ ma hiɛ ni tɔtɔ mɔ. Amɛ nɔ amadra nɔ fɛɛ nɔ ni da. Yoo, lɔ enɛ mɔ mabi yɛ nyagbe munyu ji oo. Yeah. Mɛni shiwoo okɛ maha nɛɛmɛi ni amɔ Dangme zugba lɛ kɛpee anɔ, because wɔte sɛɛ wɔnɔ hiɛ nɔ ni je ko ba ni mado kɛ zugba nɔ enɔ yi. Wɔna Asante nɔ ni je ko ni mado kɛ Dangme zugba nɔ. Mɛni shiwoo okɛ maha jɛmɛ tsɔ mi? Dɛmɛ, ni madɛmɛ pɛ ji, mɔ nɔ la na lɛ na adufude. Sɛɛ be mli ni amabu aha kɔnta. Hɛnɛ ona kɛjɛ, kɛ be ni nuumo edɛŋ hiɔ. Ji ona zugba kɛjɛ mɛi nɛɛ kɛhu. Lɔ kɛ lɛ bi osu oo. Dangme zugba mapee Dangme lɛ anɔ. Ni toiŋjɔlɛ maba. Mɔ tsu ŋkɔ obɛnɛ ona. Ekpɔ pɛ, atsɛ mi Adu. Miha mɔ wɔnyɛ kɛba Ribi TV. Ekpɔ pɛ yoo. Emi biɛ ji, Nana Okleki Otsiame, ni ji Kɔkɔ Natɛ yumɔ, ni ji, sɛɛ Dɔyumɔ. Dɔyum. Ekpɔ pɛ kɛ mabi eko hu, obiɛ nɔ tsɔ tsɔɔ akɛ oŋɛ blɔnya gbo ko ŋɛ sɛɛ maŋ mli aloo? Ekpɔ pɛ. Ekpɔ pɛ manyɛ magbo blɔnya mli kɛ oo. Ekpɔ pɛ, eblɔnya ji the whole Hiɔwe Gblaka, Hiɔwe Otswɛ pɛ. Anana, eji Nana Okleki the third, ni ahwe lɛ ni ŋmɛ nɔ. Ewo Otsiame ji mi, lɔ emi Otsiame ŋwa ji mi. Ni eblɔnya ni ŋɛ ŋɛ Nana he ji, emi hiɛ Nana. Emi Nana kɛ Nana yɛ he ko mɔ nɔ, isi ni dasi yɛ nɔ, ni Nana ewe maba, lɔ ikɛ idasi yɛ Nana biɛ mi. Eblɔnya ji, ikɛ nimeli ɔ mli ni nyiɛ, ikɛ yoomo ɔ ni nyiɛ, kɛ ka nuumo ɔ, iwa maya he ko, ni waya maŋ gbɛ nɔ, yoomo ɔ, eniyeli, enyunu, ni ehenyɛlɔ ko ko ni ehe blɔ, ni ewo nɔ ko mli ha lɛ ni magbo ɔ, emi, ni hiɛ lɛ nɔ mi kwraa ŋɛ yoomo ɔ he. Kɛ oha yoomo ɔ nii ni pɛtɛ we he, aloo iwi nyɛmi ɔ, ebɛ he blɔ ni eyeɔ. Kɛ oha lɛ nyu, ni isɛɛ nyɛmi ɔ, ebɛ he blɔ ni enuɔ. Enɔ fɛɛ nɔ guɔ enine nɔ, ŋɛ kɛ waje kpo kɛya maŋ he, wahia blɔ, eniyeli kɛ nɔ fɛɛ nɔ, emi ni hiɛ lɛ nɔ ma nɔ. Yoo, ekpɔ bɛ mabi ekoŋŋ akɛ, mɛni sane aloo mɛni oti pɔtɛɛ ni ekɛ nyɛ hiɛ nyɛnaa ni kɛjɛ tsitsa sɛɛ kɛbapue Nungua maŋ nɛɛ? Yoo, wɔkane ni wɔbana akɛ Nungua bii amɛ wɔbimɛi hi. Ni wɔnimɛi amɛkpele yoo, akɛ mɛi ni kpele, se mɛi Agogo nyablɔ, ni wɔ Agogo sisiblɔ, se Nungua bii amɛ lɛ wɔbimɛi hi. Ni wɔbana akɛ, ni ji amralo, kɛ nibɔi, mɛi mɔ abaŋɔ wɔ zugba mɛi, kɛ nii ni aye, ni wɔ nɔtsɛmɛi mɔ wɔŋɛ nɔ naa. Lɔ he Nungua bii amɛ ni wɔbahiɛ ni apɛ akɛ wɔbimɛi. Esa ni wɔba ni wɔbana amɛ, ni ale akɛ atsɛmɛi ji wɔ. Lɔ he wɔhiɛ wɔnaa ni wɔbaŋɔ. Mɛi hu akane nana akɛ, nane ni wɔhiɛ eji anɔkwale, ale paa akɛ atsɛmɛi ji wɔ. Lɔ he wɔkɛ amɛ bana he kpam. Lɔ he ni wɔtu munyu ni wɔkɛ amɛ bana sihimɔ, akɛ esa ni wɔfee agogo, ni je wɔtsuɔ anu nana akɛ, kɛ akɛɛ Ga Adaŋme oo, ni tsɔɔ akɛ eji anɔkwale, tsapi akɛ nɔ ko ni aŋɛ de egu, se eji anɔkwale mɛi hu ale. Ni nɛɛ ni wɔba mɛi hu ani shi akɛ atsɛmɛi ji wɔ, ni nɛɛ. Mɔ nɔ akɛ wɔnu tsaba, ni wɔha, wɔfee agogo, ni je wɔtsuɔ nu. Maŋtsɛmɛi ni aŋɛ wɔ zugba yi anɔ, nibɔi ni abaŋɔ wɔ zugba yi, ni ayi ni ŋɛ wɔsɛɛ kɛ wɔ Ga Adaŋme zugba nɔ, ni amralo he ni akɛ shika he wɔ zugba mɛi kɛ nii oo. Wɔŋɛ kake pee, wɔmaŋɔ wɔnii kwraa, kɛ mafɔ shi, kɛha wɔsɛɛbimɛi ni amɛba. Akɛ wɔnimɛi amɛ ni ahi shi oo, aye school, se moŋ oo, akɛ kadi mli, ni kadi oo wɔ zugba mɛi. Se wɔ ni wɔba nɔ ni wɔya school, ni wɔkane oo, ni wɔle oo. Wɔŋɛ la ni amralo le akɛ, ebɛ nyɛ ni kɛ wɔ mli, masisi wɔ hu. Wɔ zugba kwraa ni aje amralo dɛŋ oo. Wɔmaŋɔ lɛ kwraa ŋɛ dɛŋ, ni wɔkɛ mafɔ shi ha wɔsɛɛbimɛi. Lɔ he kɛ wɔba Nungua, enɔ he ni wɔba Nungua ŋɛ. Okay, ekpɔ bɛ kɛ mabi ekoŋŋ ni tsɔɔ akɛ nyɛkɛ Nungua yatsa bonya, kɛpɛ kake koni nyɛnii ni esɛɛ la mli oo, ni nyɛnine su kla naa lo. Ekpɔ bɛ, wɔkɛ amɛ tsa bonya sisi ji, wɔkɛ amɛ tsa wɔ bonya akɛ wɔle mɛi ŋɛ eko, se wɔbimɛi. Wɔbimɛi hi, lɔ he esa ni wɔnu amɛ kɛkpɛtɛ wɔhe, koni wɔkɛ amɛ nyiɛ blema nyiɛ, ni wɔnimɛi amɛ nyiɛ, ja na nyiɛ, ni akɛye blɔfo lɛ oma nɔ, ja ma nyiɛ mli oo wɔkɛ wɔyahe blema, ni wɔmawo blema atade oo, ni wɔkɛ magbala wɔnii amɛ kwraa, ja ma bonya ni wɔbatsa, ni wɔkɛ manyiɛ ni. Ekpɔ bɛ mɛni ji sɛɛ nɔ kɛmaha maŋbii nɛɛ, titri ji wɔmaŋbii nɛɛ akɛ history tsu he ni, lɛ nɛɛ amɛde lɔlɔ ji nɛɛ sɛɛ tui. Mɛni sɛɛ nɔ kɛmaja maŋtsɛmɛi kɛ kɔ wɔ zugba nɔ kɔ wɔ maŋtsɛ komɛi nɛɛ, aŋɔ wɔnii mpo ŋɛ zugba nɔ ni. Oh, sɛɛ ni makɛha wɔsɛɛbimɛi ji, akɔŋɔ history oo kɛfɔ he. Wɔ history oo lɔ ji wɔhewalɛ mli. Wɔ history oo lɔ ji wɔtahum nɔ. Kɛ oji sɛɛ fɔmi bi, ni ole osisi oo, ni tsɔɔ akɛ tsapi sɛɛ fɔmi bi ji o. Lɔ he be ni wɔje sɛɛ, ni wɔbɔ ni gogo fiam, ni wɔŋɛ wɔ history oo nɔ hu nɔ. Akpɔ de kɛ ta ni wɔnimɛi amɛ abatsu ja ma nii oo, ji wɔ wɔŋɛ lo. Wɔle sɛɛ asi kɛfɔ shi, ni ji history, ni kɛ oya archives piɔ sɔŋŋ nɔ, omakase ni omale, ni omana akɛ pi nɔ ko ni wɔŋɛ dɛŋ, ni eŋɛ hu lɔ, kɛ oba wɔnɔ ma, ni wɔba Nungua nɔ mɔ hu na, obana wɔ kɛ wɔ, ni tsapi wɔ ni egbe onɔ, se wɔ ni drama, wɔ ni tsa hiɔ, wɔ ni kɛ obe bi, omana bi, ni tsɔɔ akɛ, omana akɛ, lɔ mɛni blɔfo lɛ mba na ni, mɛi akɛ po osɔfo ni mɔ ni wɔŋɛ Bible sɛɛ nyɛ. Wɔde wɔ kɛ wɔkɔ ya sɔlemɔ, wɔmaya sɔlemɔ. Se history oo lɛ, lɔ ji wɔtahum nɔ. Kɛ ole history nɔ, he fɛɛ nɔ daa shi ŋɛ nɔ ŋɛ dɛŋ oo. Ole nɔ ŋɛ dɛŋ, ni ole he ni oya hu lɔ. Lɔ he kɛ ni bɔ ko ŋɛ la ni maye onɔ. Omanye kɛ history mawie nii lɛ, omajie ŋɛ, onɔ ko ni baŋɔ ŋɔ nɔ nɔ, ni omawo otade kpakpa. Wɔ nɛɛ made, wɔnii wiki wɔyi omi wɔbɛji, wɔkɔfɔ wɔ history oo kɛfɔ he. Se history oo, hewalɛ mli ŋɛ, ni ji wɔtahum nɔ. Lɔ ni wɔnimɛi amɛ kɛ hu ta ni akɛye ni bɔ ma nɔ. Yoo, mɔ tsu ni wɔmayi sɔle, aloo wɔmayi wɔ Mawu pɛ kpaa akɛ, ja ma sisi jɛmɛ ni wɔje shi nɔ, Mawu maye bɔ ni nɔ fɛɛ nɔ maya. Nyɛ pɛpɛɛpɛ lɔ, he kɔ akpe kɛ ŋɛ Ribi TV. Ekpɔ bɛ yoo, ni kɛ tsa sɛɛ hu, mɔ nɔ ji wɔ first kekle kpem, ni wɔkpe. Wɔgbi nyɛ, wɔkpale wɔmaŋ kpee eko hu, ni tsɔɔ akɛ wɔŋɛ gogo fiaa lolo lolo. Loko, wɔmasɛɛ maŋ mli, kɛ wɔtayali amɛ. Ni tsɔɔ akɛ wɔfee agogo lolo, ni wɔha ni bɔ amɛ lem, kɛ mɔ nɔ fɛɛ nɔ ni ole akɛ oji ni ŋɛ he nɔ ŋɛ, esa ni ote shi ŋɛ nɔ, ejaakɛ ana akɛ nɔtsɛmɛi miiba. Ni kɛshi nɔ hu, nɔ ni made kɛtsa nɔ hu ji, wɔtsa ba ni wɔbatsa nɔ. Nɔ ko ko jwɛŋ akɛ eko ŋɛ ni, Nungua bii aŋɛ he miipe wɔ loo nɔ ko, atsɛmɛi ji wɔ. Tsa pii kã ja. Sɛ wɔsumɔɔ ni wɔ history epe mli ni ehi shi, ni ehi shi nɛnɛnɛ. Nɔ ni makɛshi nyɛ ji no nɛ. Loo nyɛmanu wɔhe ekoŋŋ. Tswa omanye aba. Ofainɛ miiba bo omanye kɛmiiba Ribi TV. Oo, omanye aba. Ofainɛ mɛni kɛ nyɛ ba Nungua maŋ nɛɛ mli, mɛni gbi nɛɛ? Wɔkusum ni fite, ni efite, ni wɔna akɛ efite yɛ, nɔ ni wɔba biɛ nɛɛ, akɛ wɔkɛ amɛ gbɛmɛi ko bɛ ni. Ni kɔkɔɛ, kɛ obɛ sɛi, ni obɛ kusum ko lɛ, onyɛŋ oye tsɛ. Ni be ni blɔfomɛi ba, amɛbashwie kusum biɛ fɛɛ, ni amɛkɛ Bible baha wɔ, ni amɛfite wɔkusum, ni wɔmaŋ fite. Ni maŋ ni fite fɛɛ, e affect wɔshihilɛ mli, kɛ wɔshikpɔŋ kɛ nɔ fɛɛ nɔ, ni wɔba koni wɔkɛ amɛ abatsa kpaa, koni wɔfee ni government lɛ, wɔkɛ lɛ awie, koni awo nibii. Ofainɛ, mabi ekoŋŋ akɛ, wɔna akɛ bei pii lɛ, wɔmaŋtsɛ ni amɛka wɔmaŋ hiɛ kɛ nibii lɛ, fioo shikpɔŋ sane, mɛni kɛha shikpɔŋ, mɛni kɛha shikpɔŋ. Ni mostly Ga, Dangme shikpɔŋ ji babaoo, ni wɔna akɛ nakai maja nibii nɛɛ happen yɛ nɔ. Mɛni ji shɛɛ, aloo mɛni obaakɛɛ nakai maŋtsɛ kɛ nibii? Maŋtsɛmɛi ni diɛŋtsɛ yɛ shikpɔŋ ba amɛhu. Amɛhu shikpɔŋ diɛŋtsɛ afite dani amɛba. No, nɔmɔ yɛ shikpɔŋ nɔ. No, amɛhu lɛ for value po. Bo onu shishi, because anɔ yɛ he. No kɛ mɛi ni ba, ni ba, ni esa ni kã lɛ no awo, emɔ tɔrɔ no ya, eta. Kɛkɛ koni gbɔmɔ aba. No be ni amɛ plus shikpɔŋ diɛŋtsɛ fɛɛ ni value aba he. No akɛ wɔshikpɔŋ fo lɛ. Wɔnɔ nɛkɛ yɛ dodo waa kɛ nibii lɛ. Wɔmɛtɛ, ni nɛ, gbɔ ni gbɔfomɛi kɛ sɛɛ ba. Amɛkɛ fɛɛ ha government. Amɛlɔ fɛɛ kɛha government. No shikpɔŋ ko wɔbɛ ko yɛ jɛmɛ. No kpakpa ko mi struggle, mi force ni maye shikpɔŋ yɛ amɛdɛŋ. Ofainɛ, mabi bo akɛ ekoŋŋ yɛ, hani nyɛjɛ ni ji Asɛrɛ aloo Male. Mɛni ji ogbɛnaa yɛ jɛmɛ, ofainɛ? Wɔjɛ Asɛrɛ, wɔjɛ Dɔyimu. Okay, Dɔyimu. Wɔjɛ Hiɔŋwɛ. Hiɔŋwɛ, mi ji Hiɔŋwɛ fɛɛ amɛsimpim. Simpim ji sɛi fɛɛ, mi ji etsɛ. Ji sɛi tsɛ ji bo. Ofainɛ, mɛni ŋaawoo ni okɛbaaha oblanyo kɛ oblayei ni amɛba ni amɛkɛ nakai gbɛnaa toi wa kɛ, ni mijɛ jɛmɛ kome toi aloo mijɛ Simpi shia, manyɛ mahɔɔ shikpɔŋ ni sumɔɔ aloo manyɛ mafua. Ni eji akɛ kɛ amɛ kɛ amɛhɔɔ, kɛ gbɔmɔ ba, ba review aha amɛ. Ni kɛ gbɔmɔ ba review ni amɛbaamɔ amɛ. Bo onu shishi. Ni mi ojɛ ma mi sign signatures fɛɛ ni. Wala gbekɛbii ni ba biɛ ni amɛkɔ wɔ, amɛshe gbeyei. No kɛ wɔfee nɔ ko ni ehiii, wɔbasaa, kɛ wɔsaa ni ehiii, wɔbaaje bo oha. Ofainɛ, mabi ekoŋŋ akɛ, ŋmɛnɛ ni nyɛba Nungua biɛ nɛɛ ni nyɛkɛ wulɔmɔ bata shi ni nyɛ, no ji nɔ ko ni ebaaya nɔ daa aloo ŋmɛnɛ pɛ? Obaaya nɔ daa. Okɛ ba nyɛ obaaya nɔ daa, obaatsu nii. Jeee ŋmɛnɛ pɛ. Obaatsu nii. Wɔfee ekome. Koni wɔkɛ wɔkusum, wɔje wɔkusum kpo. Kusum, kɛ oje kusum kpo, nɛkɛ nɔ fɛɛ nɔ baa. Wɔje kusum kpo. Ofainɛ, wɔna akɛ Hɔmɔwɔ, no ji wɔshɛ Hɔmɔwɔ eta. Mɛni ji ŋaawoo ni okɛbaaha oblayei kɛ oblanyo? Oo, Hɔmɔwɔ, kɛ eshɛ Hɔmɔwɔ. Hɔmɔwɔ ni aduɔ ŋmaa, kɛ adu ŋmaa nɛkɛ tsɔɔ akɛ mɔ ko akashwɛ, ni wɔtsu nii, ni wɔtsuɔ nii ni loo baa. Atɔ shi maŋ kɛ naa ya ŋshɔ, atɔ shi maŋ kɛ naa ya hu, ni kɛ ahu ata, kɛ adu ŋmaa, afã ŋmaa ata bɛ, ko mli ni eba, ana loo hu, ba kɛye Hɔmɔwɔ, nakai blema yɔɔ, shi Hɔmɔwɔ ni nɛ, ŋmaadumɔ ji wɔ ni, asaa maŋ naa, koni gbekɛbii awo oya, titri mɛi ni nɛ la ya amɛ ni amɛhu, oblayei kɛ oblayei awo oya, koni amɛte shi maŋ kɛ naa amɛyawo, ni amɛte shi maŋ kɛ naa amɛyafa, amɛya ŋmɔ mli, koni adu abele kɛ amadan kɛ duade, koni nii aba, koni kɛ aye naa atsɛrɛ kɛ Hɔmɔwɔ eba hu, kɛtee no ji Hɔmɔwɔ. No ji akɛ musu ko ni, shi wɔtsiɔ gbekɛbii anaa ni amɛkasha jɛmɛ, koni wɔna, ana gbɛ ni koni nii aba.